odi cwinywu. Tye ngec mogo ma omyero anywak kwedwu. Pe angeyo ka ladit Temceo Jokene, Timothy Jokene tye kany, kadi ka en pe, pe balo. Wamito wakwo en tin i nyimwu ducu. I kare ma yub me roco paco ocakke ka nyowa onongo peke, ci en opoto i bar, ominiwa kabedo ma wanyongo iye pi dwe madwong, ominiwa jami ducu ma mitte kacel ki dano ma konyo kore mego Christine Lutara. Wapwoyo tutwal ladit Jokene kacel ki mego Christine Lutara ki jo ducu ma itiyo kwedgi. Amito wun wunge ni won kom me Gulu District, Ladit Ateker ki lutela ma mere gutimo jami me aura. Gin guminiwa ot, opic, gang tic ma mewa. Ngatti mo naka nene openyo ni awene ma roco paco nongo gang tic. Roco paco dong tye ki gang tic ma kome. Ma ento wapwoyo won kom atekke ki lutela me Gulu District wapwoyowu adada. Wapwoyo bene Meya me Gulu City pien en ocungo lirit i komwa. Amito ami pwoc madit bot Madam Lavender Namyalo ma en aye tye Director me Restore International kacel ki Lapwony madit, head teacher, ki lupwonye ma gidoro cukul-li ene ni, Kong inen cukul-li. Man pe nen calo cukul? Man pe nen calo cukul? Man aye wamito ni wanen oket i kin acwali weng cukul macalo man. Ci amito ami pwony madit botgi pi lanen ma gitye ka nyutone ki pwony ma gitye ka miyo kany ki jolowa. I gang kwan ma megi wapwoyo adada. Omera lakony won kom me amur gwok tye kany gwok dong ocito i dog tic mukene. Ah, en ca, en ca. Pwoyo tutwal, pwoyo tutwal jolowa i amur. Pwoyo pi otelagi ducu, pwoyo mada me jolowa kany, pwoyo adada, pwoyo adada. Amito ni ominwa JB Aludi ki mego Christine Lutara kong obin kany pi dakika acel oring aringa ki tyenwu madwir. Ki bene amito ni lumemba ducu me Organizing Committee me Pong Dwongo ogure Pong Dwongo me mwaka-ni ki ludito ma gin gutelo ma walwongo ni Task Forces, dul me tic mapat pat, kong obin anyim kany. Mego Christine Lutara ni kwede kong obin anyim kany. Jo aryo-ni ene-ni gin aye gubedo ka doro yub ma tin dong wan waloro doge kany. Gin aye gubedo wegi kom me Organizing Committee me gure me Pong Dwongo me mwaka-ni. Gutiyo dyewor ki dyeceng, pe yot ba, pe yot ba, kare pe me wecwu, pe yot. Ento gudiyo cwinygi, gutiyo ki kero ki tekcwiny. Wek ogure me pong dwor me mwaka ni ocobbe. Apwoyowu adada JB wun ki mego Christine. Apwoyo adada. Ki dong joni man ma yere yere ba, pe angeyo ka ma muco mukene tye iye. Dano ducu ma gitye lumemba me organizing committee ki jo ma gitye gitelo task forces ma bene nongo Honourable Anyero tye iye pien en gin ki David Okello Gin gitelo dul me Greater Kampala. Ah, lapwony, ok, lapwony tye kany. Christine gire, ah, Chris Owuor tye kwede, en telo dul me Greater Gulu. Eh, joni ene-ni gin dong cung pi lumemba mukene ma gipeke kany. Wapwoyogi dok wapwoyogi. Tic me yubo gure me kom dwok pe yot, ticce pek, ticce tek, luro dano pe yot. Ento gin gudiyo cwinygi, gutiyo matek adada wek yub man ocobbe. Apwoyowu dok apwoyo wun ducu. Mego Christine ki JB omyero wukub pwocwa bot jo ma gipeke kany. Omera aa ma eni kilwongo ni lapiliga pa Rwot me Ulaya ki Canada, Crown Council. Aa ki bene Arnold tye kwene, tye kwene. Jo i mwaka mukato. Pe wabedo ki tic ma jo aryo-ni gutimo. Jo aryo-ni gin aye gubedo kilwongo atama ni event managers nyo event coordinators. Mego Christine gin ki JB gutiyo tic me yubo yub wek wao nino 70. Yub ma mono lwongo ni organizing en aye gin gutiyo. Ma dong wao i nino 70 dong, Jo ma awacci gin aye gudoo kit ma dong yub woto kwede wek jami owot mapwot, obed ma nongo otemme atema, okubbe akuba, en aye obedo Crown Council. Wuwinjo maber ba? Crown Council. Ojok Acii man wodwu en, ki Hanon Odong opwoyo tutwal, gin aye gubedo coordinator nyo jo ma gubedo ka kubo ki doro yub man, opwoyo adada. Amito amiyi pwony madit en kono bibino bot won acel, Executive Director wa mukwongo manyen ma pud mili myak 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 myak. En aye Professor Sam Kinyeko Goya. En odyere dyere mo i rwom ma lamal ma pe wacce. I leb munu giwaco ni Giwaco ni we threw him at the deep end, ma tyen lokke ni onongo jami dong lyet ma wacce kur pien gure ocok. Ento pe olworo, obedo ki tekcwiny, omako komme, ocako doro jami. Prof. Wapwoyo, wapwoyo, wapwoyo adada, wapwoyo tutwal. Pe angeyo ka kwene ma ominwa Michael opwonya tye iye kacel ki mego Beatrice Atong. Gin gitye kwene? Dul mo keken ki yub mo keken pe twero dire mabor. Ka lok me lim pe giyiko ki kore ki kore, pe gidoro ki kore ki kore, kiketo cikke ma gilubo, dul eni turo woko cut, dano cako koko. Ci dong kombeddi en cwinya yom me waco ni wacibo wod Acholi mo makwiri matek ma kite atir ma gilwongo nyinge ni Michael Opwonya i ticce me nino ducu en tiyo bot Airtel. En aye dong kobedo i doro lok me limwa weng, en tye calo lakan lim me roco paco ma en aye bene obedo ka doro lim me gure me kom dwongo. Ki laminwa Beatrice Ato, en tiyo pi jo me United Nation i South Sudan. I mwaka mukato okwanyo kare wek ebi konywa, en tiyo ki lok me lim, en tye accountant. I mwaka-ni bene okwanyo kare me bino me konyowa me coyo jami wa ki kore ki kore weng. Wek i gitic ma wumiyo botwa kidoo maber mo pe orweny mo pe ocit ka mukene. Ci amito ami pwoc madit bot Michael opwonya kacel ki Beatrice ato ma tye ka kany gitye ka tic gitye i dog tic komedi eni gitye i dog tic. Ci pwoc madit bot dano ducu mogo ma pe awaco nyinggi pien gidwong. ma gutiyo tic mapat pat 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 tic okubbe wek ogure me pong rwom i mwaka ni ocobbe. Apwoyo wun ducu. Ki dong amito amiyi pwoc.